Talía na 80% el trabajo na rehabilitación del Don Joaquin Enriquez Memorial Sports Complex o el Grandstand, según concejal Elbert Bong Atilano, chairman del Committee on Sports na Konseho Local, ya kabaya instala con el rubberized oval. El parte lang amo el instalación del artificial grass na medyo del oval que el serví como el soccer field. Yaligay también según el mga materiales para na volleyball y basketball y para na sepak takraw ita espera lang que instala con este mga materiales. Pero si Atilano kay no hay claro fecha si cuando puede acaba instala con el mga materiales siya dot depende el trabajo na kondisyon del tiempo. Según pa kun Atilano, el instalación del mga materiales, limpieza y pintada lang ng mga fasilidad, el falta a ver para pwede completar el rehabilitación del grandstand. Mientras tanto, ya si Atilano kay talia también 80% el trabajo na construcción del weightlifting training center ali adentro del sports complex.